Sou, dir léif Leit, déi nokucken an nolauschteren, ech hoffen, déi éischt Folleg huet iech genau sou gutt gefall wéi mir. Ech fannen se epesch. Mir sinn an der éischter Folleg eent vun de Bierger, Himalaya, Mount Everest, keng Ahnung, ronderëm gekroch a mir hunn d'Stad gesinn. Mee mir haten e klengen Accident, wou mir erofgefall sinn. Lo si mer op zwou Woche virdrun zeréckgesprong. Mir gi schonn beobacht an gekuckt wat mer sou maachen. Eise Géigner heescht offiziell Trinity a mir si grad vun engem Arméishelikopter ewechgebommt ginn, wou mer op der Wee ware fir op déi nächst Plaz. Dir gesitt, ech hunn nach ëmmer de Problem mat der Maus. Ech kréien dat net behuewen. Ech hu keng Ahnung wat et läit. Wann ee vun iech et weess, hëlleft mer, sot mer et. Ech sinn hei scho sou wäit no lénks wéi ech nëmme kann. An jo. Vollgas hei no vir. Dat geet u wéi beim leschten Tomb Raider. Mir sinn iergendwou erofgefall. Mir hunn dës Kéier zwar kee Lach op der Säit, mee mir si voll op de Réck gefall. Mir ass déi nämmlecht Plaz ugehal an mir sinn e bësse beniwwelt hei. There was something in Dad's research about this. It was said the prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities. Legend speaks of an oasis where the prophet was laid to rest. An Oasis, déi Oas, dovun hat hatt jo virdru geschwat. Also dass et, dass mer am Fong mam Auto hätte missen bei eng Oas fueren. Sprangen ech hei ëm en Eck? Ja. Ech mengen awer och, soss wier dat e bësse komesch ginn. Oh, Waasser. Huel eng Schlupp. Da schläiche mer mol. Could this really be it? Du gesäit éischter aus wéi en Ofwaassertunnel. Den haben wir uns zurückgedrückt. Jo, eppes ass hei, wann ech lief géi méi lues an da mécht se den äh, säi Glimmstängel un. Incredible. Because logic. Some kind of marker. Can't quite make out the translation, but this word. Prophet. This is it. Dad was right. Yeah. We found it. Explore the Chamber of Mirrors. Press Q. Survival Instincts. Ja, ma. Ja, ja. Dann hu mer eng Map fonnt. Wéi komme mer op d'Map? Weess een dat? Survival Guide. Qu'est-ce que c'est ça? Wall Climbing, mir hunn näischt geléiert. Vläit mat M? Nö. Okay. Press E to interact. Some sort of marker. Byzantine script, but I can't quite make it out. Griechesch? Du ass dach. Dach, okay, dach, dat ass al Griechesch. Oh freck. E puer komesch Buschtawen derbäi, déi ech nach ni gesinn hunn. Mol e bësse fuddelen. Déi Mauer hei, gell? Okay, he's shown here performing healing miracles. Dad's notes mention this. Jo, de Prophet. Ok, méi sou Zeene liesen fir eis Skills ze pimpen, da kréie mer vläit herno och dat hei gelies. It's some sort of marker. Byzantine script, but I can't quite make it out. Byzantine. Firwat leeft dat esou? Okay, kuck mal schnell eppes. Pardon, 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 pardon. Ech hätt gär den Walk als Toggle. Dat schon einfach un den ausklicke kann. Dat geht bestimmt net. Hm. Gameplay vläit Toggle iergendeppes? Nee. Ah, da geet dat net. Dat ass awer, dat ass awer blöd. Komm, Q. Cheat, cheat. These are the miracles of the prophet of Constantinople, unjustly murdered by order of Trinity. Ech wollt grad soen. Trinity, déi net iwwerall hir Fanger erastiechen, he? He led his followers through the desert to the oasis. Dat do kléngt ganz no Jesus an sou a Moses an. They're after the tomb. I've got to find it before them. Firwat kann ech dat dann net? Ah, okay. Hmm, my Greek is still a little rusty, but it's pointing to something hidden nearby. I'll mark down the locations. Press tab. Use layer to mark any map item with a player beacon. Okay. Map Legend XX Coin Case. Do ass Murrel. Okay, mir loossen einfach mol alles drop. Frag si scho laanscht. Tab, guck mal enke Tab. Ah, okay, dat do gëtt net op der Map opgewisen. Dat wier e bëssen einfach. Bam, bam! Yeah! Hun déi do scho gesinn, ne, gell? It's the prophet, speaking with a foreign army. He convinced them to lay down their weapons. Ja, well se mega de Boss ass. Komm, brech op. Bam! Pickel, Eispickdéngen eran an freckt. Do ass eng falsch Mauer. A secret entrance. Ech würde mir gehen rausrappen, net einfach futti schloen. Dat ass jo schlecht gemaach. Oh, geil. It's amazing. If only Dad could have seen this. Superb. Okay. Da muss man ran. Dat geet. Sollen wir d'Map mal kucken? Da ass jo guer näischt verstoppt. Flotte schéine Floss, klenge Reebou. Wow. Kréie mer hei net eng eng kleng schéin Foto hin? Dach. Allez hop, komm. Lo, lénks ronderëm. Voilà. Komm, no uewen. Up. Oh, dat do ass esou schéin, gell. Das ist Platz fir d'Sprange, Lara. Du gesagt, also eng Mauer, wo ich kein Laanscht kratzen. Oh, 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 oh. Nee. Nee. Ja, schnell, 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 schnell. Hallo knuppt et gleich. Ech kann mer ganz gutt virstellen, dass se do einfach just alles vun iwwer d'Koup schéissen. Do hunn ech kee Bock drop. Mir sinn déi Gutt, mir sinn d'Beschützer vum vum Prophet sengem Geschir. Nee? Mir hu vun näischt mam Prophet ze dinn, mee mir wëllen hie fannen an seng Saache fannen a säi Kreemche fannen a kucken, ob een eng, ob d'Séil vun engem Mënsch den Doud iwwerliewe kann. Komm, géi ran, verstopp dech. Firwat da kee Schwert mat oder Speer oder sou? Oder en Helm. Bestëmmt e schéinen Helm. Haaptsaach en total Blutt verschmiert, ne? Wiermer, dat do kenne mer jo. Dass d'Sam iwwerall sou vill Waffen einfach trëllen huet, gell? Damn it. Come on. Wow. Salut. Ech wëlle de Prophet huet keng Waffen an sou. Mais bon, mir jo och eng. Oh Gott. Äh, jetzt hast du mir mal gekrabbelt. Oh, wie eklig. A wat sinn dat fir fett Spannennetzer? Oh Gott, mech schuddert et. Oh, kick! Kick it like Beckham. Mat der Schëller, ja. There was a battle here. Armed soldiers against religious pilgrims. The Order of Trinity. Do hunn ech mer bal geduet, dass dat eppes ass. Mee bon, ech sinn zwar och kee Fan vu Reliounen an esou, mee dat sënnlos Ofgemetzel do. Solle mir eis dat do net spueren? Nee, mir mussen dohin. Eieiei, oder hei, ja, eng Schrëftroll, Papyrus, whatever. My son, the Order of Trinity has received word that the Prophet's followers are building a great tomb at an oasis outside Berea. But more upsetting, while we thought they were building the tomb for their prophet, Trinity now believes he still lives. We have learned he is preaching his heresy among the local citizens, drawing more to him daily with his tales of how he conquered death. Hmm. He is a liar and a heretic, claiming miracles that come only from the divine. You swore he was dead. Have you failed us? Okay, Trinity huet also huet also een säi Jong beim Prophet ageschleist. An wëll de Jong gesot, Trinity gesot huet, de Prophet wier dout, denken ech mol, dass de Jong effektiv un dat gleeft, wat de Prophet gesot huet, och wann en sollt e Spioun sinn. Vläit war et dann en Doppelspioun, wie weess. Intrigen an Intrigen an et geet mol nach net richteg lass. The prophet Slain by the order of Trinity. Jo, do um Schëld gesäit een jo, genau do un de riets nieft dem Kapp elo, gesäit een erëm d'Logo vun Trinity. Ass dat e Villchen oder wat? Dat ass esou en, esou en 3, esou en Triangle, dräizackegen Dingsbums mat Flilleken. Seet fir mech e bëssen aus wéi en Alien, mee bon. Alien, religiéis Fanatiker, firwat net? Okay, mol Map kucken, ob hei, nee, da trallt näischt. Oh, dat hat mech erfouert, Monikas. Damn it. That was too close. Shoot, okay. Sturmschuss. Ah, elo ass d'Pistoul besser. Hat scho gemengt. Hat mer Chance, dass dat Ding do zesummegekracht ass, soss wiere mir elo scho bei der Däiwel gaang. Oh, mol e bësse Gewürz. Och. Da kucken, ob mer hei erakommen. Komm, een, zwee, dräi, ja, Waasser. Jo, oh, dat fëllt sech zwar schnell. Komm, mir kënnen da schéin hei eropklammen. Ja, ja. Okay, ech muss un, äh, u Land kommen, well ech kann net aus dem Waasser schéissen, da tauchen ech ënner. Uh. Ja, dat ass cool, mir vun Ufank an eng Pistoul, dat mécht mir d'Saach e bësse méi einfach. Mee bon, ech géing soen, mir klammen hei nach eraus. Voilà. Mir sinn elo bei enger knapper Véierelstonn. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken a fir d'Nolauschteren an jo, ech hoffen, ech kann iech geschwënn erëm begréissen, wann et heescht, et geet weider mat Tomb Raider. Vill Spaass an der nächster Episod.